Twite na mbere, mwiri yo muntu ungi umwe ni yonekete ywererete mwerene yo Maara, nturene ya Kiraro Chogoria, nyuma ya yungi yumwe kwoneka nturene yo ntuku icili nthiru. Ntuku ii, mwiri yo withirite nandi yukiona ni nthaka icili cietu yera ng'ombe mwerene, juria withirite ni yukiriurua ni miri ya miti ywitaa na ruui. Buu bwiyite uri mbura nene ya makonde yaitite na mbere kuura ntere mwanya cia nthiguru ya Kenya, na utietemete ntame nene ya ikuu na wenyangia bwa into, akari nabo bakiuruka itene ka batikaune mera kenda kurieria uturo bwoo. Martin Mwambi ena nteto ii. Ntugu nwa ya ciiri muthenya wa imunthi kiri kiumia giki miiri iri ya antu arume yonekete muroni wa Maara. Tutikumenya nuu, na riu tutikwenda, tutikuririkana tumenya kana ni aumite ku, kana ni wa ntuura yetu, kana ni wa ntuura iriku. Riu gatwiba maku. Umwe onekire mbari cia Mbogori ntugu ya Jumatatu, na uria ungi kwonekana mbari cia Kiraro wandiene ya Chogoria muthenya wa imunthi. Noka twiguire twerwa twaringirwa thimu. Twerwa kwi muntu wina rujini. Toka twijire kwona, tukija bu twaraithiria, twona muntu e rujini. Ni tutikumenya muntu mubie, noka kubebeta ni ruji, akubebetwa ni ruji. Aceretue kaguru, ni kuru kugiria agita atia? Aguka ndi, ari o au, noka ingi twijire kwona antu noka bakwija bamwe be murimo uria, babangi be murimo, nae murimo wake o muntu uu agwite. Kuringana na aturi ba Kiraro, aana bara bagutujagira iria ria ng'ombe ibo bonire mwiri uyu gwatirite mitini rujini rwa muro uyu, mwiri uria ukuri wa muntu murume no muntu murume uria utakumenyeka. Kwi muntu wi rujini, ndeja ndaraithiria ndona kwiwe, ndaringira sub chief wetu, na ndamwira ngu confirm. Riu noka nkwendaga kwira antu betu o kunda kuria bari ona area ino bamenyere aana kagita gaka be micii, ona muntu umunene gukuagiriria rujini, nontu riu tutikumenya muntu aumite ku. Kagita ka kari ka mbura na miuro mingi yujurite ikirijaga mbiri. Akari bainyiritie ti bwega antu kumenyeria kuthija ndujini kana miuroni kagita ta gaka. Antu bemenyera ino kagita ka mbura nontu wa TV ni tukwona uria antu bakuri na ruji, uria antu bagukamatwa, uria nyomba ikwomoka. Riu untu buu twatwira kubwona kuraja. Riu thaa ino ni na gwetu, ni uku gwetu riu na ika twarigarati. Na muntu wonthe ona ukathijaga rutee rwa ruuji, no mwanka uthi na ruuji. Riu muntu wonthe na mwana wonthe atakamutume ruuji nta ruru, mwana wene athi engana na kuria akuthi. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.